Nor gauh butv daaih. Hnangv nor. Lorh haaix dauh hnangv haih niaa. Daaih bung gaax. Hello, longx yaac i buo biei biaa. I know for long time, but you Deic-bung haeqv norqc wuov. Deic-bung haeqv norqc dongh haaix? Maaih haaix nyungc? Nyungc nor? Wuom-doic. Maaih haaix nyungc? Maaih deix nyungc? Wuov juv dorn wuov. Nyungc nor? Naaiv cing-jaa zoux daaih naaiv ndaangc. Yie zoux wuov hlang caaiv. Wuov hlang caaiv naaiv hlang hngongx. Wuov daamx ndapv nauz wuov. Wuov zaeng jiepv oc. Zaeng jiepv. Zaeng jiepv wuov. Naaiv wuov, naaiv mbuo gorngv oix bungx njiec jienv naaiv, oix bungx njiec jienv naaiv jiepv, ndortv aqv. Ndortv njiec cunx jienv mi'aqv. Ndortv njiec daaih hnangv nor zoux. Ndortv njiec daaih cunx jienv cang maaic yie zoux maah, meih maaic oc. Hei. Naaic jiepv baeng naaic ndortv. Ok. Wuov jiex wuov yie, zieqv daaih naaiv haih nyei, qiex baac leiz bun aqv. Naaiv wuom-doic. Wuov zoux hlauv-tormv naaiv, ninh zengv nqen daaih hnangv nor aqv. Mbuo hnangv gorngv nqen daaih naaiv buo diuh norqc, mbuo daaih nqamv norqc maiv, norqc maiv daaih. Gorngv deix waac samv mi'aqv. Yie zungv daaih gorngv jiex yie order mi'aqv. Maiv hiuv duqv daaih hnangv nor daaih, maiv hiuv duqv. Yie order mi'aqv. Naaiv jiex sunx domh mienh longc nyaanh gopv daav daaih ga'naaiv zeiv. Mangc daaih nor daaih longc nyaanh gopv zoux daaih wuov mv baac lorqc. Mbuo domh mienh lunx mienh aac, haaix lamh mbong nyei aac? Mienh nor dauh lamh mbong, yie ziux deix daaih mangc oc. Hello, hello. Yie tov mbuo yietc zungv sieqv dorn cuotv daaih aengx fangx oc. Yietc zungv sieqv dorn oc, mbuo mbaih jienv ndau aengx daaih fangx oc. Mbuo sieqv dorn aengx daaih jangc dorn oc. Yietc zungv gorngv cuotv daaih aengx fangx oc. Ih Foux oc. O, ndongc maaih gorngv dorngc mingh, Wuonh Foux. Wuonh Foux, Bienh Wuonh Foux wuov, meih cuotv daaih gorngv joux waac oc. Tov meih Bienh Wuonh Foux cuotv daaih gorngv joux waac. Mangc gaax Wuonh Foux meih haaix ndau, tov meih cuotv gorngv joux waac bun ninh mbuo yietc zungv mienh camv daaih hoc. Ih hnoi naaiv kuv hnoi lorqc, mbuo gorngv mbuo mienh nyei Janx เดือน 3 วันที่ 30, 2024 hnyangx. Liuz, laengz zingh mbuo yietc zungv ziex dauh oc. Yiem go yiem fatv, mbuo gorngv naaiv gapv doic buangh doic hnangv, yie mbuo zoux daaih duqv 4 hnyangx 2 hnyangx aqv. Pandemic wuov hnyangx yie mbuo skip hnyangx mv duqv zoux oc. Liuz, ih hnyangx zoux 4 hnyangx wuov hnyangx liuz, se buatc longx hnyouv mbuo yietc zungv ziex dauh gapv jienv hnyouv gapv jienv doic, mbuo yietc hnyangx buangh nzunc doic nor, zuqv jienv mienh lui-houx. Liuz yaac laengz zingh mbuo ziex dauh yietc zungv, mbuo yietc zungv daaih sai muonh, mv daaih naaic mv muonh. Mbuo zuqv jienv mienh lui-houx se buatc nzueic gorx. Sieqv dorn zorng daaih yaac nzueic, jangc dorn zorng daaih yaac nzueic. Mbuo kungx maaiz daaih an norm biauv closet hnangv mv zeiz oc, mbuo mv zeiz zuqc daaih zuqc cuotv daaih zuqv. Liuz se naaiv 4 hnyangx hnyangx aqv, se laengz zingh jiex mbuo, aengx gorngv nzuonx laengz zingh aqv. Mv gorngv mbuox gorngv daaih, daaih gorngv piatv yietc zungv mbuo gapv hnyouv gapv doic daaih buangh naaiv ih hnoi. Liuz yaac maiv haih gorngv haaix nyungc, gorngv nzengc mbuo naaiv. Liuz laengz zingh. Longc hnyouv duqv buangh taux mbuo yietc zungv muoz-doic gorx-youz yietc zungv yiem go yiem fatv daaih nziaauc. Da'yietv se yie oix laengz zingh taux bun ndau wuov San Youz mbuo i hmuangv oc, gorngv mbuo mbu'ziex hnyangx gorngv ninh mbuo maaih koi ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo ziangh hoc daaih bun, guangc jienv ninh ziangh hoc daaih bun mbuo yietc zungv, yietc zungv mbuo daaih naaiv gapv doic gorngv longc hnyouv jiex, maiv maaih ninh mbuo nor mbuo ziex hnyangx mbuo yaac mv duqv maiv dorngx daaih buangh doic la'haaix. Se laengz zingh camv jiex bun ninh mbuo i hmuangv ih hnoi se maaih ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc gorngv koi ninh mbuo dorngx daaih bun mbuo daaih duqv daaih buangh doic mbuo juangc laangz mienh maaih ziex dauh mbuo daaih yiem jienv laangz mv baac mv duqv buangh doic. Maaih ninh mbuo naaiv lauh se yietc hnyangx maaih nzunc i nzunc duqv daaih buangh doic. Aengx laengz zingh taux mbuo m'sieqv dorn yietc zungv zouv ga'naaiv nyanc. Se laengz zingh camv jiex mbuo zouv daaih yaac gengh kuv gorngv mv benx aqv. Nyanc gorngv zuqc haih zungx nzengc mv baac corc oix nyanc aqv. Laengz zingh camv oc. Mv maaih mbuo nor yie mbuo oix daaih yiem mv baac daaih taux daaih mv maaih haaix nyungc nyanc aqv, daaih hopv deix la'mbie lorh hnangv. Se laengz zingh mbuo dauh dauh gorngv zouv jienv ga'naaiv daaih, daaih hoc daaih caux jienv nyanc caux jienv hopv. Mbuo aengx daaih taux mbuo yietc zungv gorngv mbuo yiem go nyei mienh maaih ziex dauh yiem jiex Bay Area, Oakland, la'haaix Richmond yietc zungv taux ndau ziex norm laangz nyei mienh. Gorngv maaih mbuo yietc zungv daaih gapv jienv qaqv guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih gapv doic yiem naaiv. Laengz zingh camv jiex mbuo, bun mbuo yietc zungv daaih dauh dauh yaac cing gitv baengh orn nyei, daaih yaac cing gitv nzuonx baengh orn nyei mbuo dauh dauh. Gorngv maaih fuqv maaih longc nzie jienv mbuo yiem naaiv mingh zornc jiem yaac duqv zornc nyaanh yaac ziouc haaix nyungc yie maiv gorngv se laengz zingh camv maah, gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Yie ih hnoi ndau wuov ong-sen mbuo heuc yie mienh gox mienh daaih gorngv i ziex joux waac laengz zingh taux mienh camv. Ih hnoi ndau wuov nyei 10 zaanh hnyangx, ndau wuov nyei 2 hlaax 24. Liuz nor, mbuo yaac loz-hnoi yiem Laauh Guoqv deic-bung, gorx-zeic laangz gorx-zeic yiem, meih yaac mv hiuv yie mv hiuv meih. Paanv ziuh daaih, mbuo maiv dorngx yiem 1975, yietc mauz hnyangx, mbuo biaux jiex Taiv-Guoqv. Biaux jiex Taiv-Guoqv daaih, mbuo yaac mv maaih ziouc-dingh yiem. Hungh jaa yaac mv bun mbuo yiem njiec Laauh Guoqv, Taiv-Guoqv. Zoux cun zoux mouc yaac mv duqv mingh, guon jienv sunx, hnangv hnangv wuonx wuov dungz hnangv wuonx jai nor. Nor mbuo yaac maiv haih bungx zoux. Naaiv Aa^me^li^gaa wuov linh horh guoqv jaa, mbuo biomv-jei jangv njietv, Faa^laangx yaac fih hnangv, Kaa^naa^ndaa, Australia yaac fih hnangv. Liuz nor, mbuo domh nzoih daaih taux naaiv Meiv Guoqv ziouc dingh daaih, mbuo zuangx cien luoqc ceqv yaac se daaih, dongh biem dongh eix nyei ndau wuov nyei wuonh boux gueix ninh mbuo liepc duqv norm dorngx, ninh mbuo maaiz duqv norm biauv daaih, ninh wuov daaih liepc mv deix jauv daaih zoux njien-youh nyei jauv. Mbuo da'yietv mbuo mv maaih deic-bung daaih, mbuo mv zoux a'nziaauc yaac daaih gorx-zeic yiem gorx-zeic nyei, mbuo yaac mv maaih dorngx jaiv nzauh. Mbuo oix zuqc daaih zoux a'nziaauc la'heix yaac se zeiz. Nduov wuov, zuangx, yie mbuo laengz zingh haic mbuo zuangx cien luoqc ceqv, yiem go, mv gorngv yiem go yiem fatv, dauh dauh maaih hnyouv dongh biem dongh eix, duqv daaih wuic buangh. Nduov wuov, yie mbuo yaac laengz zingh haic mbuo zuangx cien luoqc ceqv oc. Bun mbuo daaih yaac cing gitv nzuonx yaac baengh orn, daaih yaac taux hiaang nzuonx yaac taux oqv, daaih yaac cing yunh nzie goix nzuonx yaac yunh mouc nzie sin, daaih mv nyiem zei nzuonx mv daaih naanc, niouv cie cing gitv longc weic baengh orn. Yie yaac mienh gox mienh yaac lorz mv duqv waac camv, gorngv duqv hnyouv nzotv daaih bei haiz gorngv nyei baac haiz sin zinx jienv yiem naaiv gorngv ziouv waac. Mbuox zuangx mienh, wuov nyei se daaih domh nzoih liouh hnyouv laanh guaax laanh duqv wuic buangh liuz, nqa'haav hingv mbuo aengx maaih ziex nzunc wuic buangh. Deix dangh nor, aengx tov mienh muoz haaix dauh maaih wuov nyei cingv nzung, baaux nzung, da'naaiv baaux deix bun zuangx cien luoqc ceqv domh nzoih duqv haiz oc. Yie naaiv mingh yie guaih daix duqv i diuh nzung daaih, cetv daaih bun mienh camv muangx. Benx muangx deix, benx muangx deix yaac maiv haih bungx zoux. Yie ziepc zangv jiex guaan mingh lauh haic, duqv 79 hnyangx ih hnyangx aqv. Yie cuotv seix, yie cuotv seix naaiv nyei yietc youz hnyangx jangc sien yietc youz zunh duang suiv. Muangx yie gorngv oc, nyei ziepc zangv nzung. Jangc sien yietc youz zunh duang suiv oc, liouh cuotv dongh loz daaih yungz maac naaiv oc nyei nor. Laangz zeiv daaih siev naaiv yaac maaih ngorc oc, linh nor nyei junh juov lov jiex ndongc oc zingh oc. Yie gorngv liuz nyei ziepc zangv nzung, yie daengx duqv deix nzung daaih. Naaiv bungx horc naaiv mbuo yiem naaiv daaih naaiv nziaauc nyei jauv, Yie mv bangc daaih maiv haih lorqc, maiv haih daengx lorqc, mv baac oix daengx duqv dien daaih. Se cen naaic, dongh cau singx hungh zeiv tin deic ou, zeiv ong ziangx guei laaix ndouv maanc cin ong ciou lorqc. Sen ong zeiv dingc naaiv, baengh orn nyei nyanc daaih nor baac camv heix la'kuqv mienh oc. Cen oc, cen naaic, zangc cien naaic, maaih bieqc maaih daaih yangh nyei heuc, dorh laengz nyei nor zingh maanc fuix oc, ninh nor cen oc, cen naaic, nzauh daaih bangc wuic kuv saan nyei muonz nouv, maanc duqv zuqc nor ziouc i bung oc heuc. Cen oc, cen naaic, yie bun naaic yaac maaih ziouc dingc wenc oc, maiv guoqv hungh oc jaax, bienh jangx louh eix nor, daaih duqv wetv zanc cien naaic taux guoqv nyei zaangc louh, nzoih oc daaih gaav zuqc louh kuv nyiec naaiv oc, youz. Cen oc, cen naaic, daaih baac sa waac naaic kuv orn dauh oc, jiex duqv dorh nzauh yiuh bingv oc, bieqc maah. Cen oc, cen naaic, ninh naaic oix daaih nzoih ganh zunv oc, zingh loz daaih yietc haiv oc, yaac dorh oc nzauh. Cen oc, cen naaic, zinh corc Iu-Mienh naaic gorngv sen suiv oc, maiv duqv daaih loz uix loz buangh nzoih taux aqv oc. Ninh nor, liaauc guoqv ziouc dingc aqv, jauv-zeiv faanv nor, nzaeng gunv ziouc dingc nyienh biauv huaang. Linh horc aqv, guoqv jaav bienx jauv nyei yietv oc, daaih duqv youh funx taux guoqv oc, ziouc daaih duqv youh funx naaic taux guoqv zaangc oc, zorc loz jaax dongh ei kuv njiec oc, yaac sung yaac zien daaih loz jaax dongh ei huaang oc. Kungx cen hnangv, yie baaux i ziex diuh oc. Baaux loz-hnoi gengh mbuo torv jienv qiex baaux nyei nzung wuov. Dorh mbuo sieqv dorn daaih oc. Liangx naaiv oc, baac maah, eix ceux naaiv wuonx oc, zeiz oc. Se naaiv muonz oc, jiem oc, muonz jiem zuangx loh, yaac zorqv hlaax oc, yaac naaiv ziouc loh, baac oc, muonz jiem zuangx loh, yaac zorqv hlaax oc, yaac naaiv ziouc loh, zorqv naaiv oc daaih. Zeiz liemh naaiv bieqc naaiv oc, zeiz oc, nzoih dongh oc, cen oc, jiem nyanc duqv loh, buangh yietc zungv oc, naaiv yangh oc. Jiem nyanc duqv loh, buangh yietc zungv oc, naaiv yangh oc. Nzoih naaiv oc, jaax. Cangx aac hei lorqc, zeiz. Zingh aac yie naaiv loh. Laaix baac meih gorngv maiv doic hungh hec, meih gengh nor, maiv gaengh lamh lorqc, naaiv mbuo zinh jaa maiv gaengh lamh. Doic nzoux taav oc, yaac duqv juangc heuc, doic kuv taav oc, yaac naaiv waac oc. Zinh naaiv oc, zorqv naaiv lorqc oc, zeiz oc. Liuz naaiv jing loh. Guoqv oc, zeiz mueiz zuangx loh. Hnangv eix cie naanc duqv oc, yaac eix naaiv buangh loh. Eix baac oc, zeiz mueiz zuangx loh. Eix cie naanc naanc oc, yaac eix naaiv buangh loh. Caux naaiv duqv oc, hnangv eix ziouc naaiv dingc oc, zeiz eix paav naaiv lunx naaiv oc. Eix guoqv oc, jiex mienh maaic oc. Hnangv eix yuqc naaiv duqv oc, hnangv eix naaiv buangh loh. Eix paav oc, jiex mienh loh maaic oc. Eix yuqc naaiv duqv oc, eix naaiv buangh oc. Dangh yie maaih i diuh hnangv, maaih i diuh hnangv. Bieqc naaiv mbuo oc, eix ziangh naaiv yaangh loh, zeiz eix i naaiv muangx oc, eix gauh oc, nzoih naaiv eix jaax doqc eix taux nongh yaac saax eix naaiv lorz loh. Eix baac oc, nzoih oc, eix jaax doqc eix taux nongh yaac saax eix naaiv lorz. Gox daaih aac, lauh haic. aengx baav duqv, baav daaih benx muangx, ziqc zeix mienh camv. Se duqv jatv ndie mienh gox mienh oc. Mv zuqc muangx se duqv jatv ndie. Nyungc hnangv nor. Laengz zingh camv oc. caux doic hnoi, laengz zingh mbuo muoz-doic hnoi, laengz zingh yietc zungv muoz-doic, nziaauc doic, mbuo gapv doic nyei hnoi oc. Yie za'gengh longx hnyouv camv, za'gengh a'hneiv camv, liuz za'gengh haiz ndau wuov hnyouv longx gau duqv buatc mbuo dauh dauh daaih naaiv zorng-zuqv, daaih naaiv nziaauc, daaih naaiv houc, daaih naaiv njoih mbuo oc. Laengz zingh camv gau ndau wuov mbuo ziex dauh ndau wuov duqv gapv jienv mbuo nyei hnyouv tengx dorh lai, dorh wuom, dorh diuv, dorh mbie daaih caux njoih oc. Ih zanc naaiv se mv zeiz ndau wuov ca'lengc nyei event fai youc lengc jeiv nyei event oc, se weic mbuo dauh dauh yietc zungv mbuo ganh hnyouv eix hnamv doic daaih, mbuo cingx daaih haih gapv duqv norm hnoi. Mbuo haaix dauh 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 youc busy, haaix dauh yaac mv duqv kungx hnangv mbuo mv duqv ndau wuov natv ziangx hnoi fai nor, mbuo yaac mv haih duqv buangh doic hnangv nor. Mbuo cingx daaih oix zuqc natv ziangx hnoi daaih, mbuo cingx daaih haih duqv buangh doic, cingx daaih duqv buatc dauh dauh, duqv gorngv waac, lorz waac, lorz muoz-doic, lorz a'nziaauc doic, lorz waac gorngv liuz mbuo cingx daaih maaih, mbuo cingx daaih zoux norm hnoi ndaauv nyei liuz bun mbuo buangh doic gorngv waac lorz doic nziaauc. Liuz laengz zingh camv gormx mbuo ziex dauh gengh ndau wuov, wuov hnyouv longx hnyouv ndaauv, mv gorngv ndau wuov mbiungc duih mbiungc ndongc haaix, mbuo youc za'gengh, mbuo hnyouv gengh longx hnyouv gengh ndaauv hnangv wuom ndaauv nor, gengh caux jienv daaih njoih, caux jienv daaih hoc, caux jienv daaih tengx. Lai hnaangx mbuo ganh dorh daaih liuz, mbuo ganh zoux, mbuo ganh nyanc hnyouv sie, mv baac mbuo ganh lorz nyanc lorz hopv, jangx nqaatv mbuo ganh lorz wuom hopv oc, hopv mbie mbuo ganh lorz hopv. Naaiv se weic mbuo ganh zoux daaih nyei jauv-louc, mbuo ganh lorz zoux daaih nyei gapv doic nyei hnoi oc. Laengz zingh mbuo ziex dauh mbuox yie mv haih gorngv nzengc, yie zuqc gorngv yietc zungv hnangv. Naaiv daaih yietc zungv nyei ndau wuov ngaanc, yie ganh yie mv haih zoux mv cuotv, yie ganh yaac mv haih zoux mv mingh. Se maaih mbuo ziex dauh muoz-doic, a'nziaauc doic gapv jienv daaih tengx zoux, cingx daaih haih cuotv ndongc naaiv nzueic. Buatc mbuo ziex dauh yaac za'gengh nzueic, yie yaac za'gengh a'hneiv camv gorx. Liuz jiex daaih, jiex daaih nor, wuov dangv jiex daaih naaic yie gorngv taux, yie mv gorngv nzengc, yietc zungv naaiv tengx mbuo mv baac yie mv gorngv nzengc aqv. Gorngv haaix dauh yaac daaih duqv tengx qaqv, tengx dorh lai-hnaangx daaih nyei tengx. Mv baac maaih dauh naaiv yie oix zuqc gorngv mbuox oc. Se zeiz ndau wuov ninh naaic mv maaih ninh nor, ninh mbuo yaac mv duqv dorngx ndongc naaiv nzueic kuh mangc. Aeqv, ninh naaic special jiex oc. Liuz nyei naaic njiec Jiem-Seng naaiv oc, ninh oix, yie mbuo gorngv taux oix zoux norm ngaan nor, ninh ziouc za'gengh longc hnyouv gorx guangc ninh qaqv, guangc ninh nyei gong liuz, daaih tengx yie mbuo fioux biauv-hlen biauv-ndiev daaih jaax doix, jaax dangc ngorng ngaetv, zoux duqv heng ziex nyungc liuz, aengx oix zoux ndau wuov bun mbuo mangc loz-hnoi nyei jauv. Liuz aengx caux mv deix biauv naaiv se ninh nyei buo dauh ninh zoux daaih. Hnangv mingh dieh norm, mbuo mingh Esie Deic-Bung nor, mbuo buatc mv deix liuh hnangv nor, mv baac hnangv yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, yie mv gaengh buatc jiex, yie mv gaengh buatc nzunc yie haaix ndau, mv baac naaiv ninh se yie oix daaih liuz ninh zoux mv deix biauv daaih bun mbuo yietc zungv duqv mangc. Mv baac yie tov mbuo laengz zingh mbaix ba'zangv bun daaih nyei naaiv njiec Jiem-Seng Yaangh oc. Naaiv njiec meih cuotv daaih gorngv joux waac fai? Liuz mbuo maaih maanc nziaauc ziex dauh mv dungx huaang oc. Aav dangv aengx maaih deix doic daaih gauh camv nyei maah, mv baac yie mbuo aengx maaih camv nyungc nyei show, aengx maaih dance, aengx maaih perform, aengx maaih fashion show la'haaix, mbuo duqv mingh haaix oc. Maaih maanc nziaauc duqv huaang. Mbuo mienh muoz-doic daaih, go daaih fatv yaac se zeiz yietc zungv haaix dauh gunv, mbuo ganh gunv lorz nyanc oc. Mbuo ganh dorh daaih mbuo lorz nyanc lorz hnyouv sie, haaix dauh yaac mangc mv buatc mbuo nyei ga'sie wuov. Haaix dauh qiemx nyanc qiemx hopv mbuo ganh lorz hopv lorz nyanc oc yietc zungv. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, norm hnyangx-daauh naaiv dauh dauh zungv bun ninh maaih fingx maaih sokv, bun ninh maaih zei maiv naanc, dauh dauh zungv zornc jiem yaac ziouc, zornc nyaah ziouc. Yie yaac maiv haih lorz buatc hnyouv waac gorngv, yie se gorngv nzengc mbuo naaiv. Mangc gaax ninh mbuo diuh dauh aengx gorngv gorngv ninh doqc. Duqv ih muonz naaiv lomh nzoih gapv jienv, dauh dauh maaih hnyouv, dauh dauh duqv qaqv, dauh dauh henv. Naaiv yietc daan, San Youz San Nziex guanh ninh mbuo daaih zoux mv mingh hnangv jaa ninh gorngv nor, daaih mbuo yietc zungv muoz-doic naaiv, mbuo mv dengv mengh, mv dengv mbuox orqc, haaix dauh mbuo mv gorngv haaix dauh mbuox, dauh dauh mbuo duqv longc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei zeix, buonv-zeix daaih tengx jienv zoux duqv longc naaiv. Mbuo nqa'haav mbuo zoux jienv mingh, buatc yaauc jiex mbuo zoux, zoux jienv mingh. Dauh dauh buatc mbuo ziangh duqv nzueic oc, dauh dauh buatc ziangh duqv ziangh horngh. Wuov ndau wuov hnyouv qaqv maaih, zeix maaih, hnyouv zoih maaih, diuc diuc maaih. Laengz zingh camv jiex oc. Tov zuiz gorngv waac camv daaih nziex zuqc zuiz zuqc mbuo. Naaiv yie mbuo maaih mbuo nyei รายการ wuov ndau wuov jauv-louc zoux jienv mingh. Hnangv mbuo gorngv muonh nor mv baac naaic janx waac hnangv. Yie mingh taux ngaanc, mingh wuov Việt Nam deic-bung nziaauc liuz, ninh muoz-doic gorngv, mbuo gorngv muonh naaic, ninh gorngv nauc nyic, nzaaih nor. Ninh gorngv nzaaih nor, ninh gorngv daaih hnangv nyei. Mbuo mienh waac nor gorngv nzaaih nor, nor hnangv nyei. Dauh dauh yiem naaiv mbuo nziaauc jienv mingh, mbuo aengx zoux bun ninh nzaaih nyei jauv, zoux jienv yaauc jienv mingh orqc. Tov laengz zingh oc. Gox daaih aac, lauh haic mv baac mbuo baaux daaih benx muangx, cingx zuiz mienh camv. Se mv duqv jatv yie mienh gox mienh oc. Mv kuv muangx se mv duqv jatv yie. Mbuo mbungv jaax faaux, hietv faaux gu'nguaaic mingh wuov naaic, ga'naaiv jaax faaux gu'nguaaic mi'aqv. Qiex jiemv maiv njaa jienv naaic, ga'naaiv faaux gu'nguaaic mingh yietv baeng oc mbungv ninh piatv naaiv. Naaic duqv baac ทางบ้าน ninh wuov, loz-hnoi mbuo mienh zoux nyei taaih wuov, daaih wuov orqc, laih lingh zanc maaih nzoih nzengc wuov, dongh wuov mangc mv maaih ga'hlen wuov oc, maaih siev nyungc maaih camv nyungc aqv. Mbuo jiu maengc nor maaih mienh, mbuo hnangv nor naaic maaih aqv. Mbuo duqv jiex maengc mbuo daaih buatc. Yie se gorngv deix wuov, yietc jiex hnangv nor mbuo mienh loz-hnoi hnangv nor lorz nyanc lorz hopv jauv, mbuo zaangc wuov hnangv nor daaih wuov. Meih haaix buonv haac? Meih haaix buonv saah? Ninh daaih ninh kungx mangc heix, ninh mv mangc wuov jiex, ninh kungx mangc heix hnangv, daaih lorz mbuo ganh singx. Wuov maah, nyam aac, sieqv, sieqv maaih dauh sieqv zoux, naaiv yaac yuoqc cuotv mingh, naaiv doqc yuoqc cuotv mingh, naaiv gengh yuoqc cuotv mingh aqv, naaiv yuoqc cuotv mingh. Ih hnoi deix wuov oc. Mv maaih, yie zoux, yie mv maaih oc, yie mv baac daaih mv gaengh maaih jaa nyei mienh. Nyei, yie buatc kouv haic, nor mbuo lomh nzoih oc. Mbuo mingh maaih diuh hnangv oc. Maaih diuh hnangv yaac nyei. Nzuonx mingh jangx deix mbuo daaih naaiv jangx oc. Mbuo yie haaix daaih mbuo deix dorn mbuo. Mbuo yiem norm laangz daaih aqv. Mbuo nduqc nyuonh norm laangz. Mbuo daaih duqv go nyei. Mbatc Singx Mbuo Nqaamv oc. Mbatc Singx Mbuo Nqaamv nor, mbuo buangh duqv buangh doic. O, mbuo ih hnoi daaih buangh zuqc sieqv oc. Longx aqv, longx aqv. Yietc ndorm nyaanh, mbuo naaiv yietc ndorm nyaanh. Ei, mbuo nyaanh ndortv ndortv deix mi'aqv. Nyaanh ndortv ceix fungx baav nyei nor, haaix ga'sin oc, cuotv wuov. Naaiv jiex muangx nyaanh. Jiex muangx nyaanh. Nzipc jienv haaix jiex naaiv guaix lorqc. Baac yie mangc meih yangh aqv. Yie yangh lorqc, mbuo daic yie yangh lorqc, daaih yie yangh lorqc. Buov mbiec mv duqv lorqc. Hey, the money blow over there. Mangc gaax dauh fu'jueiv. Mbuo zuqc lorz norm njuov. Nobody, no more. Nobody? Yeah. She wants to do it again. She wants to do it again. She wants to do it again. No try, no try. Go. Took off your shoe. Zorqv suv cuotv naaic. No, leave the sock on it. Leave the sock on it. Leave the sock on it. No, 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 no. Mingh siepv nyei, sengx jienv sin mingh siepv nyei, duqv mingh donx mingh siepv nyei, mingh siepv nyei. Tiebreaker. Back up one. Back up one more. Holy shit. Saanv naaiv ganh faaux mangc gaax. Mbiaangc haic. Kauv mbiaangc haic. Naaiv zuqc qam jienv. Gorngv meih mv qam naaic, mv haih lorqc, maiv zuqc qam jienv hnangv faaux. If I stopped, I was just gonna, like, when I tried starting again, I was gonna be too tired. My wife likes that. Oh, yeah. Ok, da'gav oc, yie heuc haaix dauh haaix dauh cuotv jienv mingh oc. Naaiv gorngv ziangx aac, ndau wuov mbuo zuov zuqc wuov, nitv jienv deix number naaic, red, green naaic nor, mbuo mingh draw mbuo nyei prize oc. Liuz hnangv mbuo miss mingh aqv. Buonc zinh bun ninh mbuo liuz tov dien mbuo support yietc ndorn, i ndorn daaih naaiv mbaangv mingh hitv deix dangh yie mbuo bun deix yie mbuo nyei dancer sieqv oc. Hnangv gorngv mbuo eix duqv nor yietc laanh bun ndorn dangh norm mbaangv naaiv gu'nyuoz daaih yie mbuo aengx maaih yietc i guanh nyei zoux nor, tov deix diqv dien tengx ninh mbuo support bun ninh mbuo hnyouv longx oc. Fu'jueiv naaic mbuo, mbuo zuqc support ninh mbuo, ninh mbuo yaac zuqc longc ninh mbuo support mbuo nor. Laengz zingh camv oc. Naaiv se aav dangh bun, aav dangh maaih guanh lorqc, mv baac aav dangh ninh mbuo bun nqoi ninh mbuo. Laengz zingh. Aav dangh mbuo mv gaengh ready, mv baac aav dangh maaih kang oc. Ndau wuov mv gaengh duqv bun, mv baac aav dangh maaih kang, maaih yietc nyeic kang oc. Naaiv hoc naaiv mbuo ziouc gu'nguaaic lungh nyei dang ziux njiec oc, gauh nzueic. Hitv dangh yaac wuov mbuonx dorh jienv mbiungc taux, mv hiuv oc, mangc jienv wuov jiex wuov maiv jiex nyei wuov. Dangh zuqc bienh jienv ga'naaiv biaux. Mbuo haaix dangh gaengh bun deix nqu daaih oc. Mbuo dorh daaih dapv aqv. Donation box zuov jienv naaiv oc. Mbuo yaac zoux duqv. Don't worry. Okay, after that, you guys could bow. Bow your heads all together. There you go. Say bye. Can we do that again? Can we do it again, please? Can we do it again? Okay, you guys want to practice again? Yes. Okay, they want to practice again. Okay, go practice again. Okay, go practice again. Again ah. Again, my pen, yeah, your pen, please. So remember, the end of the red carpet, that's where you guys are. The red carpet. Are you guys ready? One. No music, okay? Three, two, one, go. You need to take your shit, girlfriend. You're gonna fall. Now shake that hip, shake that hip like this. I know. Oh, and I like her dress. Adeline, Adeline, stay still. Pretend the music's hella loud. It's gonna be loud. There you go. That hip, girl, you girl. Just like that. Just like that. There you go. That was good. There we go, yeah. Yes, like that. Like that. Not too fast. Hip. Nor siepv haic dauh naaic. No, down here, down here. Yes, like that. See? Yep. And then drop your head. You swing it. Yep. Yes. Yes. There you go. There you go. Go, go, Abby. Take it up, shake, Abby. Shake, yes. Do your hip. Turn the other way. Yeah, there you go. Yeah. Okay, she's good. Okay, the other way. Yeah. No, Addie, you turned it twice already. Slowly, Addie. Oh, that way. Hey, Tiger. Tiger. Yeah, do your arm like Tiger. Tiger, just walk. Yeah. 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 Go the other way. Woo! Evan, go like this. Yeah. No, he's more awkward like this. Yeah, like that. Just hold the side. There you go. Okay. Like that. Smile though. Slowly walk. And then, as you go that way. Slowly, slowly, walk slow. There you go. And then turn. Wait, Addie, wait till Addie turn. Addie, it's okay. Good job. Yeah. Okay, and then now everybody, what are you doing? Wait, wait, wait. Do the wave, do the wave. Okay. No, don't do the wave. Walk up. We do the turn. Spin. Oh, yeah, turn. You're supposed to walk up. Guys, we're supposed to walk up and then spin. Okay, the good thing is the music. Hey, one more spin. Stop. Don't pay attention. Pay attention. One by one. One by one. One by one, you show off yourself. Show off your. Okay, Tiger. Too cold, huh? Bong jiex. Bro, they're gonna do me dirty with my bangs. He's getting the side profile. Alani, my bangs are gonna go. Meih mbuo maaic naaiv? Ok. Maaih i norm mbuo zoux daaih deix. Hold hands, everybody hold hands. Why are you touching it? Wow, yay! Hello, hello, mbuo mienh, mbuo auv-maa cuotv oc, maiv gox nor, mv baac haiz gox mv baac mv gaengh heuc gox, oix zuqc heuc auv-maa.